Fracas made us from stone to protect Dwarvws. Fracas made us from stone to protect Dwarvws. Against orcs, ogres, and all the other beasts of Tion. We are the guardians of Dwarvws. We are the children of the divine smith. We are the dwarves. เอามาสงครามระหว่างคนแคะกับเดมอน เฮ้ยก็เป็นเกมดีนะแต่ผมอาจจะเข้าไม่ถึงว่ะ เพราะมันเป็นเกมที่แบบเรียกว่าเน้นใช้ใช้คำศัพท์เยอะใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะอาจจะค่อยเข้าไม่ค่อยถึงบางทีก็มาแบบลองเกริมเพราะว่าเกมแม่งราคาแพงมากแพงชิบหาย700 กว่าบาทผมได้มาตอนไปกดฮัมโบถ้ามันได้มาใช่ผมก็เลยอยากรู้มันดีจริงหรือเปล่าก็เลยแกดูซิแล้วยูทาร์เก็ตโอเคเคเล่นเป็นโมบ้าเลยใช่ไหมเนี่ยเอาวะได้อยู่ไม่ทำประตูเกมมันไม่น่ากระตุกอะสเปเชียลคอร์สพอยต์แอคแท็กพอยต์จริงเราพออยู่ก็คือจะต้องใช้ AP ในการใช้สกิลนะครับแล้วก็สกิล AP เนี่ยได้มาจากการฆ่าศัตรูหรือว่ารอให้มันขึ้นเองตามเวลา AP มันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงเนี่ยสีฟ้าเลยใช้3โอเคเป็นโมบ้าเลยวะคล้ายๆเวนเจอสกิลนี้ตัวไปใกล้สกิล E มันสกิลกระโดดอ่ะทุกคนเก็บเก่งมันได้จริงนั่นแหละผู้พยานเฮ้ยเราจะทิ้งพวกพ้องเราได้ไงวะพวกพ้องเราโดนดันอยู่นะที่เราจะตายเอาเนี่ยฮีโร่แล้วใช่ไหมเอาก่อนโดนกันไปที่เดียวกันตีมันเหมือนวอลคาร์บอ่ะใช่ปะคล้ายมีความคล้ายเดินสกิลนี้ไปปุ๊บขึ้นหลอดเราไปที่เวิร์กช็อปการเดียนเอ้าคลิกออกจูสโอเคทำอะไรเอาอะไรมาให้กูกำลังเก็บพวกทหารการเดียนถอยหยิบอะไรทั้งอย่างกูลงไม่ใช่เหรอเนี่ยไม่ใช่เปิดมันเหรอหายแล้วทุกคนทุกเพื่อนตัวเองเฉยแล้ววะแตกแล้วอ่ะเฮ้ยเราจะแพ้เหรอวะจริงเหรอวะถึงครั้งแรกเราแพ้เลยเหรอวะเราต้องฝึกกระโดดไปให้ชนะดีวะที่เราจะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้เราหมู่คนแพ้ด้วยศักดิ์ศรีของคนฆ่ามันทุกคนเนี่ยรอแล้วไปเยอะเกินหลังนั้นเป็นฮิวที่อยู่อ่ะเนี่ยมัน I'd be happy to pass on this present to the greenskins. กลายเป็นเราชนะเฉย
My king! What are you doing here? Giselbert Ionai, the father of the Fifthling clan, has not been on the front line of battle against the creatures of Tion for many cycles. The king surveys the battlefield and the defenders with a grave expression. We are too few. This you know as well as he does. But there will be no reinforcements arriving. Hundreds of brave warriors lie inside the fortress dying. The illness is running rampant. It brings weakness and death. Stay at your posts. Be as steadfast as the granite of which we are made. Nothing can break us. Vrakas is with us. Wizards อ้าวทูฮีโร่เอาวะเดี๋ยวเขาวะเฮ้ยฮิวพุ่งชนอย่างพุ่งชนโอ้โหฮิวนี้สเปซบาร์ยูแคนคีปคอมแมนด์ทูโอเคพอได้ Yes. It will be so. Yes? ยันตีด้วยว่ะ On the way! เก่งมากเอาล้มไปแล้วโอเคเราจะใส่สกิลนี้ครับ What is it? เราก็จะเอาอันนี้ให้คนนี้มันทุบวิ่งเขาวิ่งใช่ป่ะเก่งว่ะ Come here, you! Yes. การเดียนฮิว On my way. โอ้ปีจัดเลยทุกคนทุบ That's that! บุ้งลงโรไปเลยเพื่อนยกติโอ้เรื่องดูก่อนการเล่นตายแล้วอ่ะการเล่น What is it? Come here and die. Yes. ไอ้กิน Not yet. Yes? บ้าง Another one gone. อ๋อระเบิด Hammer time. ที่มันโยนระเบิดมา Another one gone. ดูไม่รู้มันแย่ไงแล้วก็โยนระเบิด What? นี่คือ That's that! แล้วกวาดพวกเองรวบไปแล้วเหลือ So. กวาดกวาด On my way. What is it? พุ่งชนพุ่งทะลวง Charge! Be with you. No possible! คนนี้มัน Yes. จะตาย For fracas. It will be so. คุณเป็นซัพพอร์ต On my way. แหวกให้ Come here and die. Hammer time. พาระเบิดไป That's that! Understood! On the way! All right! Yes. ดูก่อนที่ดีตรงนี้ For fracas. คนไม่ตาม What is it? Hammer time. These are the ones who attacked us in tunnels. We suffered great losses beating them back. ยื้อๆ
Come here and I'll split you like a straw, you treacherous elf. In his fury, the old king Bang, radiates a bang, bang. ferocious power that none of Citalia's children could withstand. But the slight, willowy being sitting astride the shadow mare just grins down, mockingly. You are mistaken. We are Alpha. We are here to destroy the elves. All peace-loving beings here in Girdlegard are under our protection, and you cannot open the gate that has barred your path. Not us, but perhaps one of your kind. คือไม่ได้ฟังอะไรเลยก็ปรับเสียงมันยิน Cannot be. Silence, you fool! ไอ้โง่ Fracas, forgive me for what I am about to do. เอา Quickly, in formation! You must hold them back until I close the gate! Yes? ให้เปิดประตูให้มันเฉยเลยตายคุ้มกันคือผมเกลียดมุมกล้องมากเลยว่ะมุมกล้องมันไม่อำนวยมากแล้วนี่ออกมาดูดิคือมันพอดได้เว้ยแล้วก็โอเคคนเอาตรงนี้ออกไปโดนเพื่อนอ่ะตรงเนี้ยเชื่อมันโดนต้องปาตรงนี้ลูกหนึ่งแล้วเราก็ถ่ายไปอย่างนี้โอเคอ๋อเราถ่ายมาก่อนเนาะแล้วก็ปาระเบิดด้วยโอ้กระจายไปดิเด็กคิงกูลูกขนุนเลยโอเคนี่อันนี้คืออย่าให้มันมากระจุกกันนะมันจะโดนลุมเอ้าเพื่อเราจะตายมันทุบโอเคทำไรเดือดคิงเหรอเจอกูมาเว้ยเรามีลูกคนธนูโอเคขับไล่โอเคพุ่งทะยานเอาไม่ได้เกมเพลย์ถือว่าเกมพิษค่อนข้างดีนะแต่ผมไม่ชอบมุมกล้องว่ะเล่นยากมุมกล้องแบบนี้มันเล่นยากโอเคพลทหารขึ้นหน่อยทำดีมากการมันไว้โอเคอย่าให้มันเข้ามาได้กระโดดไปข้างหลังประตูแล้วเราก็ใช้สกิลข้ามก่อนแล้วกันเรายังไม่มีพอยต์ว่ะไอช่างพอยต์เราไม่พอทุบปาระเบิดใส่เอาด้วยกระจายโปรตีนให้กระจายปิดประตูแล้วคือมันมีคนไปเปิดประตูให้นี่ครับมาแล้วคิงเราต้องใช้พลังในการปิดประตูโดนธนูเยอะมากเลยตายปะเนี่ยโอ้โหแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจLook at me. I am Syntheras, the reaper of your death. I will take your life, and the land will take your soul. รับชีวิตแผ่นดินแล้วก็วิญญาณของแกไป And let me delight at the closed gate a little longer. มันปิดแล้ว The gate may have closed, but when you rise again from the dead by the power of the land, you will be one of us, and you will open it. Never. My soul belongs to Bracas. No, your soul now belongs to the land, and henceforth you will belong to it forever. Now die, and return. Then hand us Girdlegard. ใช่มันทำดีมากเลยนะมันต้องมีคนไปเปิดประตูให้เลยอาชีพไม่น่าล็อกอ่ะก็เป็นชาวบริการสักอย่างนึงเชี่ยโมตัวสุดแล้ว
You're a perfectionist, Tung Del Bolafar. I've got a reputation to uphold. If you can't rely on the metalwork of a dwarf, what can you rely on? โอเคเดี๋ยวก่อนดูไลฟ์สตรีมมามันไม่เต็มจอได้ยังไงวะทำไมเน็ตไม่เต็มจอวะเดี๋ยวนะอ๋อก็เต็มนี่ใช่ไหมโอเคมาเมทัลหรืออัพเดคนเลลี่ออน What can I do for you? For me, nothing. It's Lot Yonan. He wants to see you in his study. อันนี้คือ In แฟนเรา your ปะ mind, you go through ต่อ all ใจไปแล้ว the recent incidents that might have annoyed the Magus. เหมือนนิทาน Apart from a few Yeah. little squabbles with his famuli, nothing worth mentioning happened since the การเล่น incident อะไร with ดี your มากเลย beard. ผมว่าเกมเพลย์มุมกล้องมันค่อนข้างที่จะนี่ไปนิดนึงอะตอนแรกอะนะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นยังไงต่ออ่ะชิบหายละYou look dreadful. What a charmer. The maid gives you an ironic, reprimanding scowl. Ikana has been crying half the night. When you were teething, I carried you around the vaults. You played with my beard and I sang you to sleep. Frala smiles. She's heard this story many times before. That was 23 cycles ago. But I'm quite sure you didn't sing. You might have grumbled a bit. หมดว่ามัน If ผ่าน what มานาน you've แล้วปะ read about the dwarven lifespan is true, it'll be another 300 sun cycles and more before you are called to the eternal forge. 300 The certainty of one day Jeez. having to witness Frala's Sun death cycle and more already before. burdens your heart. เที่ยวคืออะไรวะ I'd better not keep the คือมัน Magus waiting. ผ่านมา300วันปะ See you บอกว่า later. There's goulash พระ for อาทิตย์ dinner. 300 วันใช่ไหมคือยังไงวะไซเคิลคือวงกลมใช่ปะ300เชี่ยงงว่ะผ่านมา300วันใช่ไหมกูตีความถูกเปล่าคือมันผ่านมานานแล้วแหละ Hey, หลาย groundling, เดือน come to the kitchen. We need you. Jolison, a 4th degree famulus and your favorite Well, foe you among can, the students of magic, gives you a disparaging glance and disappears without waiting for your reply. ก็คือที่มีคนรอมึงอยู่ครับผมกูต้องการคุยด้วยเด็ก Tangdale! Quick! Or the goulash will get burnt! You immediately recognize what the problem is. A chain running over a pulley for positioning the cauldron is detached from its mounting and the cauldron stuck in the fireplace. It's a heavy load and none of the famuli, who feel superior even during kitchen duty, dare do anything. They might burn their fingers, or ไม่ even แปลได้ get ขาด a นะ bit เพราะ dirty. แปลได้ไม่ครบถ้วน100%แน่นอนอะเอาที่มันได้แล้วกันผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะขออภัยด้วยแล้วกันครับผม Stay here! My cooking pot needs repairing! ชิดไม่อยากช่วยเลย Vegetables, bread, cheese, but the cook is not to be trifled with. Many painful knuckles have taught you that she knows how to handle her heavy wooden spoon, and that she may possibly have eyes in the back of her head. I just wanted... The stew, quickly now. กูต้องไปเอาอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาของอ่ะ The beer that is delivered to the vaults is supposed to be the best. ไม่ใช่เราทำอาหารเดี๋ยวเนี่ยใช่ไหมให้เราท It'd be a waste of goulash. And I'm hungry. Here, hold this. ำโอเคเอาDo you remember when you dyed my beard with some magic spell? I had to shave it off. You stroke your beard, which is unusually short for a dwarf. Damn it! Ah, it's heavy. The young human forces through his pursed lips, letting the pot sink a little. เหมือนกูแกล้งหมดแล้ว Don't you dare ruin my goulash, boy! The cook, with beefy forearms, glares at the young man,
And after a brief moment, he tries harder. ก็เองก็ได้ชิด You damned freak! For a moment, you hope the famulus really does raise his hand to you. But then he comes to his senses and leaves the kitchen, his face bright red. What a pair you are! เสียใจว่ะก็ไม่เอาอะไรวะผักใช่ไหมเอาอะไรอ่ะ Do you know what Loyonen wants? The maid gives you an amused look. She has often accused you of making things more complicated than necessary. อ้าว The goulash is bubbling. The goulash is bubbling in the cauldron. You draw the warm air in through your nose. คืออันนี้เราสนแล้วเราเริ่มสนแล้ว I am your godfather, little one. I'll look after you just like I. เรื่องราวแล้วครับจะไปแล้วนะชิ่งดีกว่า Hey, what are you doing, groundling? We're still eating here. Why don't you go and get your own portion? เราต้องไปหาใครนะนี่ปะใช่ไหมนี่เราเพิ่งออกมาจากตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะไม่ให้เราบอลจากลงดีเด็กข้างบนเนี่ยเราไปหาเมจิคอลใช่ไหมผู้พิเศษหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะพ่อหมดน่านึกคำคือหลักๆมันเวิร์กมันดีมากเลยแหละแต่ก็คือผมไม่เก่งกีฬาแล้วทำให้มันอาจจะไม่เข้าใจค่อยเก็ตในเรื่องแต่ผมคิดว่า Master Loyonen, มันต้องติด Father ตาม told มา me you wish to speak with me. Ah, Tungdil, Yeah. come in. There is a bag over there in the cupboard. Take it out, please. It contains artifacts belonging to my former famulus Goren. I wish to return them to him. He's in Blacksaddle, 300 miles away. 300 miles? That's a long journey. Who are you going to entrust with this? I was thinking of you. Me? There is no one better to take on this journey. You have acquired much knowledge. You are almost a scholar. You know more than most famuli about Girdlegard and its inhabitants. It is time for you to go out into the world and see it with your own eyes. With pleasure. รู้สึกว่าไอ้300 รอบมาถึง300 ปีหรือเปล่าเพราะว่าซันไซเคิลก็คือ1รอบดวงอาทิตย์ใช่ไหม300 รอบก็คือ300 400ซันไซเคิลก็คือหมุนรอบดวงอาทิตย์300 รอบก็300 ปีใช่ไหมงงน่าจะใช่อ่ะ maybe Perhaps I'll meet some dwarves on my travels. Yes, perhaps. But don't hold out too much hope. And be careful who you talk to. Not everyone out there likes dwarves. Yeah, goblins. They abduct baby dwarves and sell them to magi, from what I've heard. Not the best bit of business I've ever done. But what was I to do? The Longnoses threatened to throw you into the nearest river. Why do I have the long head ไม่รู้อ่ะกูไม่เข้าใจ What's in the bag?
Magical devices. You better leave the bag closed if you want to avoid any accidents. Dwarves don't really like magic, and magic doesn't like you either. Rakus gave us so much craftsmanship that there's no space left in our bodies for magic. Strictly speaking, every time you've been too close to magic, it has ended in catastrophe. Okay. Be on your guard. Look after the bag and don't lose it. May Palandiel be with you. And Vrakas too, of course. นี่เพราะว่าครับ I'll set off immediately. I'll see you soon, Lot Yonan. Yeah the journey เส้นทางของกูเกิดขึ้นแล้วเส้นทางของผมสิเกิดขึ้นแล้วเราlet's go บอกว่าเป็นเมจิกครับผมแต่ไม่ล่ำลาใครทั้งสิ้นเราจะตัดขาดจากโลกเป็นจะไปเลยทางนี้ใช่ไหมถูกต้องไปเลย You're about to dive headlong into your adventure, but then stop yourself. You're about to dive headlong into your adventure. อ้าวก็ได้ก็เป็นสามีภรรยากันเปล่าวะหรือเขาเป็นคนรักกัน Hello, Frala. Hmm? แล้วคนใช้คำว่าอะไรวะ I have a god reason for you ฟาร่าหรือว่าเราต้องI've got a present for you. You take out a symbol of protection that you've carefully made from 3 horseshoe nails. It's not the finest jewelry in Girdlegard. One look at Frala's face makes it clear that it doesn't matter. She glows with happiness as she takes the pendant. For me? But why? นี่เราจีบอยู่ Because you don't see me as an oddity and ที่เราทำอะไรเราไปวะ you're a sister to me. You could have said. มันไม่ควรเรา She ไปอ่ะ settled with a shrug ไม่ควร and a ละ smile. I need provisions for 300 miles. You're grinning from ear to ear. Finally, you've got the chance to see something of the world. 300? Tungdil, that's no errand. That's an epic journey. Wait, I've got just the right thing. But make sure the cook doesn't see. I'm going to Blacksaddle to return a few things to a former apprentice in the Magus. You pocket the rye bread, sausages, and ham. Enough food for the first few days of your journey. some on the way okay เรา Perhaps I'll even meet some dwarves on the way. Frala throws you a สิ่ง cautious มันเป็น glance. คำที่ทดหรอ It's a วะ tricky subject that you ไม่ can't รู้ว่า help but มัน broach. There ไม่รู้ว่ามัน aren't ดูเหมือนเป็น dwarves ค down here. ำอะไร You're สักอ the ย่าง only เลย one in Idaslane as far as we know. อ้าว I know, but I can't just have been born out of a rock. Somewhere in the mountains, I have a clan, maybe even a family. Yes. Maybe. Frala has reminded you more than once that Lot Yonan wrote to the dwarf clans and none of them were missing a dwarf boy. I have to go. I've got a long journey ahead of me. I wish you the blessing of Palandiel and Vrakas to protect you from all danger in your journey. Here, a talisman. Talisman. Whenever you look at it, think of me. Frala winks at you Okay think of mischievously. me And ว่ะ of getting เอา me a ว่ะ nice เฮ้ย present. คือเขาเป็นเขาใช่คู่แบบสามีภรรยากันปะหรือเขาแบบแค่ดีกันเฉยๆอะแค่แอบแบบแอบรักกันอะ ไปดีกว่า You picture all the fantastic adventures that await you. อ้าวใช่เราจะไปโดยที่เราไม่มีอาวุธได้ยังไงกันนะ เป็นที่ลงตีเหล็กดูก่อนนะครับเผื่อที่จะมีดาบสักเล่มอันเดเป็นไรบ้าง I wonder if dwarves ask Vrakas for help on. ดูแล้วมันหมุนกล้องไงอะมันหมุนกล้องไงวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับมันหมุนกล้องไงผมไม่รู้อะอ๋อThere are apparently dwarves who have never seen the sky.
And you too feel more comfortable when you have rock over your head. If only you didn't long to see more of the world, a longing that grows stronger with every year. This is where you swung the forge hammer for the first time. ไม่มีอะไรหมุนกล้องยังไงไม่รู้อะน่าจะไปเอาวิปพอนจากไหน It วะ would be better. Lot Yonan's vaults are equipped with คือ laboratories. ตรงนี้ก็เป็นลาอะไรนี่ใช่ไหมคือเราจะแบบไหนวะคือมันเป็นห้องต้องตีขึ้นมาอีกแง่งดิบเนี่ยหมุนกล้องอย่างไรเซตติ้งพีโอ้แฟนตาสติกค้างทำไมค้างกดคีย์แล้วค้างวัดเรียบร้อยเส้นทางยังไม่ทันได้เริ่มเลยเกมกูบินไปก่อนแล้วมั้งเนี่ยมันแล้วว่าnext chapter โอ้มันไม่มีเปลี่ยนมุมกล้องครับกดเมาส์กลางไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือมันหมุนให้เองโอเคเดี๋ยวเราไปที่ประตูใหม่เมื่อกี้เหมือนว่าเราต้องไปหาอาวุธใช่ไหมแต่ไปหาข้างนอกไม่ได้หรอวะ You picture all the fantastic adventures that await you on your journey and are raring to go. But then you think about the possible dangers and ask yourself how you're planning to tackle this journey. วางแผนแล้วก็ต้องมีอาวุธด้วยนี่มันอะไรกันนี้เส้นทางนี่เหมือนอย่างที่เราคิดไว้เลยต้องคุยกับใครอ่ะเอาเมาส์ชี้ดูไม่ออกแล้วครับเราต้องไปหรือว่าต้องเป็นคนที่ในห้องหรือว่าไปนี้ปะ The blacksmith. Do you want something? Did a horse bolt while you were trying to shoe it? It's certainly not on our plates.ขโมยอะไรมาวะนี่กูหยิบอะไรมา whatever อะไรก็ได้ Of the 200 or so people selected to learn. แล้วกูไม่กดฟังด้วยนะฉลาดจริงว้าวจะมีสกิลอยู่เควสเราต้องดูเควสใช่นี่คือละเมนทอล์กพิมพ์ดิสอันนี้เสร็จแล้วโอเคถามทางกูต้องถามใครล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วมันสามารถถามมอได้แน่นอนฟาร่าก็ไม่ได้คุยกับเราเรื่องทางเราหรือว่าเราไม่ได้ถามนางวะเราถามใครได้บ้างอ่ะไม่มีใครคุยกับเราเลยครับเราควรที่จะกลับไปกับไอ้นี่คุยกับเราไปสวัสดีฮัลโหลไม่มีใครคุยกับเรา It would be better to leave Lot Yonan to his work for now. With some magical
บนโต๊ะ with of โต๊ะตรงกลางตรงประตูหรือเปล่าใช่ไหมHello friend my friend you can help me You picture all the ใครช่วยผมได้บ้างบนโต๊ะเราก็หยิบมาหมดแล้วป่าวะนี่คืออะไรอ่ะนี่มันคือชื่อสถานที่เหรอหรือแล้ววะ table the in the middle of บนโต๊ะไอโต๊ะเดี๋ยวกูหรือเปล่าของในห้องเราแน่เนี่ยนี่ไงค้อนใช่เราต้องเอาค้อน If I hurry, I might be back in time for Sonia's birthday. you're longing to ไม่ใช่เอาค้อน If I hurry. I wonder if dwarves. อ้าวตรงนี้ไม่มีอะไรด้วยเนี่ยไม่เห็นนะจะบอกว่าใช่ ชิดหยิบอะไรอ่ะหยิบอะไรมาน่ะขวานดีสุดไฟนอลเลยโอเคได้อาวุธแล้วไม่เห็นละมันสลับกล้องยังไงวะนี่ผมวิ่งไปกดกดออกมาหน้านี้ดิวิ่งมากดสลับกล้องไปแค่หาขวานอันเดียวคือก็บอกว่ามันอยู่บนโต๊ะเว้ยแล้วคือแบบมันต้องถามใครหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจไงมุมกล้องมันเปลี่ยนกูไม่รู้ว่าโต๊ะนั้นมีขวานวางอยู่ How nice to see you again, Lotyonen. It must have been an age since we last met face to face. Nudin, welcome. Please, sit down. No, thank you, my friend. These are urgent matters, and I don't have much time. You must come to Leos Nudin immediately. The perished land is stirring. Are you sure? What makes you think that? I found out about 60 orbits ago, during a visit to the borders. Our magical barriers have weakened and become porous. The Elfar have left their land, and a huge horde of orcs have marched into Girdlegard. Were you able to strengthen the spell with your magic? No. I can't repair the damage alone. We need the combined power of the 6. The other 4 are already on their way here, but we need your help too. I will set off for Parista without delay. Oh, and as you're coming, could you also take the opportunity to bring back the things that I lent to you? Of course. I have them already packed in a bag. Oh, thank you. We'll be expecting you. ไม่รู้เรื่อง เหมือนมันจะมาหาต้องอะไรสักอย่างเนี่ยต้องการอะไรจากไอคนที่ส่งเราออกไปอ่ะนั่นแหละแล้วมันเหมือนมันจะมาอยากให้ช่วยอยากเอานู่นเอานี่อะไรเงี้ยแต่มันบอกว่า Utterly ใน blinded กระเป๋า by the sunlight, ของ you เรา squeeze your หรื eyes อเปล่า tightly shut after เฮ้ย only a few steps.
The time spent underground has made you so sensitive to light that you're forced to seek shelter in the shade of a mighty oak. นี่มันอะไรเนี่ยเดินจะขยับกล้องได้ไหมครับโอเคโอ้กว้างมากก็คือเราต้องเดินเป็นไปเรื่อยๆโอเค You reach a small lake by a birchwood. Your feet hurt and your eyes still sting in the unaccustomed sunlight, but a smile spreads across your face nonetheless. You've covered a decent distance on the first. You pitch your camp and lie down to sleep on the hard forest floor. When you awake in the morning, your legs are stiff and achy. Trying not to feel sorry for yourself, you throw your rucksack. มาตรงนี้ก่อนเนอะว่า Around midday, with the sun high in the sky and the first beads of sweat appearing on your forehead, you see something move next to the road, a few hundred meters ahead. Some crows are pecking at something in the long grass. อ๋อคือ with the sun high in the sky in first head ก็คือตอนกลางวันเนี่ยต้องในขณะที่แบบท้องฟ้าสดใสแล้วก็พระอาทิตย์อยู่บนหัวเนี่ยนะ you see something move คือเห็นอะไรเคลื่อนไหวอยู่หลัง next to the road คือถนนถัดไป next to the road คือถนนตัดถัดไปเหรอ คือบนถนนนั่นแหละนะถนนที่มันห่างไปเนี่ยมีวัวแล้วก็ something คือมันก็ไม่มีอะไรนะก็แค่วัว When you see the blood on the ground, you try to convince yourself it's from an animal that just happened to be killed on the road by a hunter. You know this is improbable, and your hope disappears completely when you see two human bodies lying in the flattened grass. สวยแล้วก็คือเดินเข้าไปแล้วสึกเจอเลือดแล้วก็เจอศพคนฮันเตอร์เป็นคนฆ่าใช่ไหมหรือเป็นศพฮันเตอร์ป่ะไม่แน่ใจเมื่อกี้นะสวยเลยกูงานเข้าว้าว You scour the area once more and ask yourself what to do next. You scour the area once. โอเคก็คือได้คือเรามีตัวเลือกแค่เราจะเขาเรียกว่าไปต่อเลยไหมหรือว่าเราจะรู้ศพนี่ไง A มีศพอะไร rucksack that probably belonged to one of the dead. It seems to have been searched and then thrown away carelessly. เกมมันดีนะมีบางสิ่งโยนเราไปดูดิ You find a few implements, some provisions, and a map. โอเคเจอ A แผน route ที่ is drawn on it from Parista, Nudin's capital, to Lot Yonan's vaults. กระเป๋าดูศพหน่อยคือศพฮันเตอร์ You เอง look down on a tall, broadly built man. He's wearing dark brown leather armor that is strengthened with iron plates. There's a sword lying next to him. Was he trying to defend himself against something or someone? There is no blood on the sword. ว้าวก็คือเจอศพชายคนหนึ่งนอนคว่ำอยู่แล้วก็มีดาบตกอยู่ใกล้ๆเขาน่าจะใช้ป้องกันบางสิ่งหรือว่าบางคนที่ทำร้ายเขาโอเคตัวนี้มีอะไรลอย You don't see any signs of a struggle in the area where the corpses are lying. Were they stabbed by a companion? A stranger could hardly have crept up on them with such sparse cover. แปลกประหลาดเป็นรอยที่แปลกประหลาดอย่างนั้นหรือทีนี้ A slender man lies in front of you, dressed in an expensive robe. It is in the colors of Turger the Fair-Faced,
one of the 6 magi. The ซึ่งก็เป็น dead คนนั้นมาด้วยไม่ได้ man นะ must be one of Turgur's famuli. You don't see any wounds. Does this mean that Turgur the Fair-Faced is in Parista and wanted to send Lokyonen a message? And if so, why didn't he use magic? Did he want to contact him without anyone noticing? Why all this secrecy? โดนใครล่ะครับนั่นสิโดนใครล่ะนอกจริง Nothing. ตามทุ่งดงหญ้าอะไรได้ด้วยแล้ววะแล้วจะหาไปทำไมวะ Another rucksack. เจอกระเป๋า You open the rucksack and recognize เรา that ก็ someone อ has ยากรู้อยาก already เห็นเหมือนกัน rummaged เราก็เปิด through หมดเลย it. นะครับ As well as some implements and writing utensils, you find a pouch full of gold and a talisman. The gold is proof that this is not a case of robbery. ทาริสแมนเต็มไปด้วยทองว่ะรอบ หยิบมาให้หมด Warmth and a feeling เราหยิบให้หมดเราโลภมากจริงๆไม่มีใครไม่มีอะไรแล้วไปดีกว่าโอเคไปดีกว่า you scour the air. เหมือนว่าจะโดนใครฆ่าครับเผาศพแล้วก็ทำพิธีศพให้นะครับผมแล้วก็เดินทางต่อพอดีจริงเลย It's time ขโมยของ consuming เขา and เรียบร้อยแล้วก็ strenuous work ฝังศ digging พให้เขา shallow graves in the ground with a stick and covering the corpses with a few stones. But it should at least เมื่อกี้ keep ไม่ใช่ the crows from their ไม่ได้ feasting แปล for ว่า a วัว while. ใช่ไหมแปล You ว่า continue on your way so ครบ as ใช่ to ไหม put a ไม่ few ผม more อ่านผิด miles ใช่ปะ between you and your grisly find before night falls. Wow. You see a flickering light through the trees some way from the path. It might come from a campfire. เอาหนีไหมสนิก You creep through the undergrowth towards the fire, but can't prevent your armor from clattering and small twigs from breaking under every heavy step you take. You curse quietly to yourself, but go on until you can see what's going on. 3 broad-shouldered men with axes sit at a campfire, on which 2 rabbits are sizzling. It's only thanks to the fact that the men are joking loudly with one another and not paying attention to their surroundings that they haven't discovered you yet. ชิดคือยังไงวะเดี๋ยวนะนั่งอยู่ที่แคมป์ไฟทูแลบบิดเอา discover you คือกูเจอตัวแล้วล่ะไทยทุกคลิปนะตัวอะไรวะคุย Once you reach the edge of the firelight, you say amicably. Greetings. My name is. The men jump up and grab their axes. Who's there? ใคร Is that a groundling? The men look you over suspiciously. อ้าวทิปหายเร็วไหมล่ะ That grounding the mean look you over นี่แปลว่าอะไรวะไอ้คำสุดท้ายนี่แปลว่าอะไรอ่ะนี่ผมไม่รู้อ่ะ
power นี่แล้วกัน sorry ผมนักเดินทาง My name is Tungdil. I'm only a traveller who would have nothing against a warm fire and some company. กูว่าแล้วมันคงไม่ดีอ่ะ A groundling wants our company. We are honest, hard-working men. Why would we have anything to do with groundlings? Be off with you. The man strengthens his grip on the axe and passes his tongue over his yellowed teeth while keeping you in his sights. มันจะเอาแล้ววะมันจะเอาแล้วอ่ะ I just have one question มีโอ้ชีทแม่งบีบอะนี่คือเรายอมเลยอันนี้คือเรายอมเนี่ยคือพุทธดาวอยู่เว็บพอนแล้วก็ You shrug your shoulders indifferently and take 3 small steps backwards without taking your eyes off the men. All right, if I'm not welcome here, then I'll go. ไปก็ได้หนีดีกว่า And don't even think about coming back to stab us in the back or steal from us. We'll keep guard. There's nothing here for groundling scum. เหี้ยมันด่าเราด้วยวะเอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว Although your heart is beating wildly, you turn around and walk back to the path without 3 saying ต่อ a 1 word. ไม่ไหวไม่ไหว Crawl back underground. กลับลงไปใต้ดิ You น try ซะ to ignore the ridicule. It was a clever decision to go. You're not a good fighter, and taking on a bunch of woodcutters is not part of your mission. เรามีเป้าหมายเดียวว่ะคือไปจุดเป้าหมายให้ได้นะจ๊ะก็คือตรงนี้You reach the banks of the Warder and can see Axeldale on the other side, but there isn't a bridge for far and wide. The fishermen's boats glide over the water, which sparkles in the sun. None of the men seem to notice you while they throw out their nets. You call to the nearest fisherman. He looks across at you briefly before turning away and getting back to his work. You're going to have to find another way of crossing the river. You leave. เอาก็ได้ไปดีกว่า You look down on a large village on the banks of the Warder. ไม่อยากผ่านทางนี้เลย Some of the village is built on stilts in the river. A wooden bridge spans the fast-flowing water. A huge wooden palisade has been erected to protect the village from attack. Your eyes roam the land on the other side of the อยาก river. รู้ว่าข้างล่างคืออะไร You estimate that you will soon have completed half of the journey to Blacksaddle, but you still can't make out the mountain on the horizon. อ๋อไปดีกว่า The guards on the palisade are watching you. Their armor looks well cared for and well made. The smith who made them knew what he was doing. You conclude that the men depend on the protection the armor offers and aren't just wearing them to look good. They're certainly not villagers. แต่เป็นกูโดนเหยียดขนาดนี้วะเหยียดมันต้อนรับเราไหมวะเมื่อกี้เนี่ยมันว่างั้นนะ ไม่ได้โฟกัสด้วยน่าจะต้อนรับเลยเราผ่าน Part of the Journey เส้นทางสู่
The double gate is made of strong planks, sturdy but still much less solid than the fixed parts of the palisade. Security has been forgone here for practical reasons. Never a good idea when building fortifications. Queen. Some of the guards begin to whisper as you near the gate. Hello up there. What brings you to fair good water? And have you seen any orcs on your travels, groundling? The man leaning over the palisade eyes you up and down carefully. Goodwater is well known for its hospitality. A fact that you've just made up yourself. Let me in, and I will tell other travellers all about it. I regret to inform you that we cannot allow you to enter. The gates stayed closed once night has fallen. There is certainly no regret showing in the man's face. โตปิดกลางคืนน่ะไม่ให้เข้าหรอกเย็นแล้วกูต้องอยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างนอกเหรอกูจะเอาลูกกับเธอ I've got 20 pieces of gold here looking for a taker in the village. Ha! One of your folk might leave his post for 20 pieces of gold, but I say, clear off, groundling. The gates stay closed until tomorrow morning. But... Orc skulls. คือมันอันตรายอ่ะต้องอยู่ยันเช้าจริงเหรอวะก็เซิร์ชมีอะไรที่สามารถที่จะทางอื่นไหมไม่ได้ Is this to be your bed for the... You hardly sleep. มีทางเดียวแล้วครับแม่งไม่ให้กูเข้าอยู่เหมือนมันไส้เราด้วยเมื่อกี้ใช่ไหมเราไม่น่าไปพูดอย่างนี้เลยมัน An uneasy feeling has been your constant companion since you left Goodwater. Every little sound in the forest makes you fear you've been discovered by a horde of orcs. But you reach the end of the day without bumping into any of the greenskins. It seems as though Vracus has granted you one more day in Girdlegard. As night begins to fall, you pass a large oak tree and decide to call it a day. Near the oak tree is an abandoned camp with a fireplace, which appears to be a put up camp what You swing yourself up the trunk and then pull up your baggage after you. You're prepared to sleep in a tree like a bird if it means escaping the orcs' attentions. You sling your rope twice around your stomach and the trunk of the tree to stop you from falling accidentally. You close your eyes and dream. You see North Pass and smell the fresh, icy wind that sweeps over the peaks of Great Blade and Dragon's Tongue. But the harmony is interrupted by the hideous roar of an unending flood of orcs throwing itself unceasingly against the fortification. You smell the disgusting green blood of the orcs and taste the rancid fat of their armor on your tongue. The bitter taste becomes stronger until it's unbearable and wrenches you out of your dream. แล้วเหมือนกลัวนะจริงๆแล้วเราตั้งแคมป์ and are ตอน surprised at the brightness as a glance at the กลัว sky แหละ confirms เจอไอ้ that พวก it's เหยียดเมื่อ still กี้กู night. หลอนเลย Your eyes move towards the ground, and what you see
makes the blood in your veins freeze. เพราะก่อนหน้าเราเจอคนโดนฆ่าใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าโดนอะไรฆ่าหรือว่าร่องรอยที่น่าประหลาดมากแล้วเสิร์ฟไปเจอแคมป์ที่เขาเรียกว่าแคมป์ตั้งร่องรอยแคมป์เก่าใช่ไหมเราจะไปตั้งแคมป์ทับแม่งก็อะไรต้อนดีกว่า เผื่อเป็นแคมป์ใครเข้ามาดูไงวะโอ้นั่นไงกูว่าแล้วร่องรอยแคมป์ไม่ละมึง ดีนะว่ากูซ่อนอะ of Son Balsur. My master, Nod On the Doublefold, ruler of the perished land, has elected you, the lords of Taboribor, to be the sword that conquers the south. You mean you want us to put our necks on the line and be killed by some magus? Lot Yonan and the others will be taken care of. Your task is to create a diversion in the south until my master's plan succeeds. And which of us is the leader? The one that conquers the most land. So Kragnar will be the new Grand Lord. He glares at Ushnots and Bashkug. The Kragnar Shore tribe will conquer the most land. Never! We will overwhelm the cities of the Red Bloods quicker than you can suck the marrow from a bone. We shall see. You can't believe what you're hearing. If the beasts of Tion ride into battle together, catastrophic cycles lie ahead for Girdlegard. กลายเป็นกูรู้เรื่องขึ้นมาทันทีกูเป็นตัวอะไรวะทำไมกูไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะเจาะขนาดนี้อ่ะ ถ้าเราเลือกถ้าเราสมมุติแล้วถ้าเราเลือก The ตั้งแคม night ป์ in ทับ the มัน oak จะเป็นยัง tree ไง was วะ the worst of your life. You spent every single moment afraid that you'd be found and savaged by the orcs. But as the first rays of sun broke through the treetops, the orcs abandoned their camp and left without discovering you. ลงมาเลยครูใจกล้าพอลงมาเลยเพื่อนอุ้ยมันทำดีกันเลยในเกมน่าให้พี่เจมส์เล่นเนี่ยเกมน่าจะรู้เรื่องเยอะกว่าผมแน่นอนมีอะไรให้รูทเราต้องการรูทอย่างเดียวตอนนี้ไอเจ้าบอกออกเราเหลืออะไรไว้ขอรูทบางหรือเฮ้ยนั่นไงล่ะ Some battered plates of armor. This is the place. อ้าวงานเข้าไหมล่ะไม่รีบไป A grounding. Perfect for a spotted breakfast. Pro you act You know that you're no warrior, but you want to face the orcs as a child of the divine เรา smith. คือนักรบ Perhaps you'll manage to kill at least one of them, so as not to appear so undwarven in Varacus's eyes. I'll give you something to chew on. Vracus made us of stone. อ่ะสู้ตัวตายว่ะหายแล้ว โดนทีเดียวก็ดีนี่กูมีเรื่อง Oink, oink, little piggies! เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยอุ้ยเทพจัดเลยBy Barrowin's beard! How did you manage to lose your weapon? Go and get it, and this time, hold it tight! Hey, that one was mine! You're just too slow, dear brother! Too slow? Just wait! รอก่อน เหมือนแข่งกันไงไม่รู้แม่งมาว่าเราว่าเอาถือว่าให้มันดีๆหน่อยอย่าให้มันหลุดใช่ถือว่าให้มันดี
ดูไป End it. For รัด breakfast. ช็อตเฮ้ยท่าไม่ดี For breakfast. Understood. จะตายเอาเนี่ย Bites the dust. On my way. help At once. help On my way. เพน On my way. หนึ่งพอไหว Can't do that หนึ่ง yet. พอไหวAttack. หนึ่งพอไหว Please wait a moment. Kill. โอเค At once. Ow. Hey. หนึ่งแต่ยังอ่อนอยู่ประสบการณ์ยีกี I can't do that Bill. yet. On my ไม่ way. วิ่ง Understood. ก่อนOn my way. Another help. one bites the dust. ใครตายวะน่ะ Very hard. Attack. At once. Understood. Ow. Another one เราจะมา bites ตาย on the ที่นี่ west. ไม่ได้เด็ดขาด At once. ทุกคน For breakfast. Yeah. He didn't hit you very hard. At once. Kill. Understood. For breakfast. I need help over here. Quickly. ไม่ต้องออกจากที่นี่ว่ะ Understood. ถ้าไม่ดีแล้วว่ะให้มันเยอะเกินอ่ะ Too easy. Understood. จริงๆแล้วเรามีเราคุมตัวอื่นได้ด้วยนี่หว่า On my way. For breakfast. They're hitting me pretty hard. Understood. Yeah. Huh? Vile creature. All right. ขอใหม่ได้ไหม Say goodbye forever. I need help over here. Quickly. All right. หลังชนเข้าไว้ไว้ Killed. โอเค On my way. ช่วยกัน Vile สวย creature. What is it? All right. I need help over here. Another one bites the dust. Huh? On my way. Too easy. ช่วยได้ไหมไม่ได้เหรอ Huh? On my way. All right. Yes. For breakfast. Understood. ลุมไปเดียวกันเลย What is it? On my way. โอเคดูดโอเค As พอ good ได้ as อีกทีนึงโอเค Pow! Another one bites the โอเค dust. ตายแล้ว End it. ทุบไปสวยงาม Attack. Huh? Yes. On my way. Yeah. โอเค End ได้อยู่ it. Huh? แต่สอง Say คน goodbye forever. คือเราลืมไปว่ามัน On my คุมได้หลาย way. ตัวไงผมลืมอ่ะ Oh, what? อินกับตัวละครเราเกิน Attack. What โอ is เค it? มาดูได้อยู่ใช่ด้วยอยู่ As good as done. พอไหวมันมาแล้วว่ะที่ตัวใหญ่มา Huh? สวยแล้วไอ้ตัวนี้แทงไม่ได้เราแทงไม่ได้ให้อีกตัวหนึ่งแทง On my way. Huh? All All right. Yes. แต่การลูกกระจับเองแต่การลูกใหญ่ปะ End it. Please wait a moment. What is it? Kill. At once. End it. Yeah. โอเคตัว On my way. Attack. Yes. Yeah. I need help over here. Quickly. ถอยกัน Pretty hard. With pleasure. แทง Yeah. ไม่ปืนเราขนาดนั้น Huh? As good as done. โอเค All right. Pow! เราอยู่ของเขาเราอยู่ตอนนี้เราตีตัวเองตายยังไม่ชินไงระบบการเล่นมันสนุกอยู่ครับยังไม่ชินแต่เย็น Yes. โอเค Wild creature. Understood. And again. Huh? โอ้เอาเรื่องอยู่ Too easy. On my way. เอาเรื่องอยู่ With pleasure. ช่วยตรงนั้น Another one bites the ที่ dust. นี่มันเปราะมากเลยว่ะไอตัวดาบไอตัวนี่คู่อะเราก็เปราะ For you. นี่ก่อน Understood.
นี่ก่อนใจเย็นจะตายเอา What is it? Understood. I can't do that yet. Attack! Yes? I need help over here. Quick, come here, you! He hardly put up a fight! Pow! Another hit me pretty hard. On my way. Vile creature! Who's need help over here? Quickly. สองคนนี้ต้องช่วยกันครับเพราะไอ้ตัวนั้นมันแทงได้วันนี้ต้องเร็วเรื่อยไม่ไหวว่ะโอเค I'm with you! คอยไปตัดตอดตัวที่มัน What is On my it? way. Come here, you! Understood. Of course! Attack! What is it? บุ้ม All right. On my way. All right. He hardly put up a fight. โอเค As good as done. Yes, yes, yes. As good as done. Okay. Fire, you. Bad luck for you. And what now? I'm with you. Yes, yes. Yes? Who's next? I'm with you. นี่ก่อน Yes, Another yes. one bites the dust. He didn't hit you very โดนไป hard. And again. I'm with you. สวยงาม Bites the นี่แหละ dust. เริ่มได้เกลียดมุมกล้องมันจริง Say ๆว่ะ goodbye forever. And what now? Huh? On my way. Kill. โอเค What is it? โอเค As good as done. On my way. Yes, Understood. yes. แต่ว่ายังเหลืออยู่ On ใช่ไหม my way. ตอนเนี้ย As good as done. On my way. หมดแล้วนี่ As good as done. On my way. Understood. Yes. ตัวนี้วิ่งไหวมากตัวเป็นคล่องแคล่วครับแต่มันเปราะบางมาก Of course. ต้องให้ As good as เจ้าคน done. นี้แทงครับไอ้ค้อนใหญ่ Say goodbye เอ forever. อฟาดโดนพวกตัวเองหมดโดนพวกตัวเองหมดเรดี้ไฟ Of course. ลูก Yes, yes. What is it? All right. โอเครอละ Oink oink. That's all? No more orcs? Well fought, young friend. Do you happen to be tongued ill? Well fought? But he fought like a... Boindale, what do you expect? He grew up amongst the humans. Who are you and how do you know my name? ชื่ออะไร My name is Boindale Hookhand of the clan of the Swinging Axes. This is my brother Boindale Doubleblade. We've been sent บอย to เกียว find ดับ you. เบิลบี Bloody Ironheart. ดับเบิลเบส Are there any more piggy snouts around ฮุก here? คอมีไอเทสแอนนี่พิกกี้ You turned up at just the right moment. But are you sure it's me you're looking for? The High King Gundrabur sent us to fetch you and bring you to Ogre's death in the Secondling realm in the south. So he received the letter from my master? And am I a secondling? Well, something like that, I guess. High King Then my family was found and the High King wants to bring me back to my clan. No, you're not a secondling. You're a fourthling. And you're to... The High King will tell you all about that once we get to Ogre's death. We should get going. Oh yeah. There was a meeting last night. The Elfar serve a certain Nod On who calls himself Lord of the Perish Land. They have enlisted 3 orc hordes to cause unrest in the south. Did you hear that, Boindale? Piggy snouts. The Elfar from Son Balzur and the Orcs from Taboribor are working together? And could ally with the orcs from the Perish Land. The twins look at you solemnly. You all know what that would mean for the people of Girdlegard. We've got to... Yeah, I know what you're gonna say. But it's our duty to get you to the Ogre's Death Fortress in one piece.
I thought the duty of dwarves was to protect the innocent in Girdlegard. Lot Yonan and King Broron will take care of the orcs. We three must be careful. You're not exactly a warrior. But he has broad shoulders and broad hands. There's hope for him yet. So when you've got the chance to split a few orc skulls, you should take it. I would be happy to follow you into the realm of the Secondlings. In truth, there is nothing I would rather do. But first, I must travel to Blacksaddle and return some things to a former famulus of Lot Yonan. Blacksaddle isn't exactly on our way. It's on my way. We can head south as soon as I've carried out Lot Yonan's orders. Well, he's certainly got the stubbornness of a dwarf. Perhaps we'll be able to make a real dwarf of him on the way. All right, we'll accompany you. The sooner we find that famulus, the quicker we can get back to the mountains. I'll have to send Lot Yonan a message by carrier pigeon on the way. And if we happen to stumble upon a couple of orcs... I like you, but we'll have to find you another name. Bolafar. It's about as good as Lipsmith, Paddletosh, or Blufflegrump. It is stupid, senseless, and definitely not a name of honor. What are you good at? I'm good at reading. Reading? You're a scholar?ของเราอะเฮ้ยชอบขวาดีกว่ามั้งใช่ไหมknocking them ได้เหมือนกันนี่เหมือนนี่ด้วยโอ้สิ่งที่เจอนะครับผมเราเจออาหารเกินเยอะเลยก็เจอทานซิปันออฟฮิลลิ่งเพิ่มการฮิลดีมากว้าวฮะrelationship นี่คือ10ก็คือความสนิทสนมน่าจะเกี่ยวกับการต่อสู้ร่วมกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเรื่องนี้โอเคผมให้นี่มันใส่ฮิลลิ่งแล้วกันแม่งเก็บง่ายชิบหายคือนี่คืออึดสุดละคือคนนี้ดีสุดละผมว่าแม่งน่าจะเป็นดาเมจโอ้นี่ก็ใส่นี้ดีกว่านะดีมากโมบิงออนนี่อะไรเนี่ยแล้วปะหน้ามันแน่วะออกมาดิวะเฮ้ยรอดเฉยว่ะ You see a camp with a wagon and 2 people on the edge of the path. Behind them, Blacksaddle towers up above a thick, dark forest, about a half a day's journey away.
ไปคุยดีกว่า You don't want to give them a shock, so you address them while you're still a distance away. Hello, friends. Is there any space by your fire? The two traders look up and visibly jump when they see you three dwarves. Ah, hello. Yes, of course. It doesn't escape your attention that you seem to be causing the traders some uneasiness, but you take up their offer and sit down. The twins follow your example. We're only travellers. We're looking for someone who's said to live on Blacksaddle. A hermit. Someone who lives here? The traders exchange amazed looks. If they live here, they must be mad. Normally we wouldn't stop and rest here, but the horses are too exhausted. Our departure from Parista was delayed and we must have driven them too hard.ไม่อ้อมค้อมมือมีอะไรขายว่ามานี่แหละฮิวนี่เท่าไหร่อันเดียวก็เอามาเอาฟู้ดมาเอามาให้หมดเลยเอาให้หมดอะWhy does Blacksaddle make you feel uneasy? It doesn't look particularly inviting, but it's only a mountain. Only a mountain? You don't know the legend. The trader looks at you and the twins for affirmation, but you all shake your heads. Blacksaddle was once known as Cloudpiercer, and it towered up into the heavens, the upper slopes of pure gold and the summit covered in snow. The humans wanted to attain this wealth, but the smooth slopes and the dazzling summit made the climb impossible. They called on the dwarves to help them. They were able to tunnel up through Cloudpiercer to the top. They hollowed it out and carried away the gold. The humans demanded that the treasure be shared, but the dwarves refused, and as they argued, the mountain began to tremble. There were too many holes inside for it to hold together. It collapsed and buried both greedy parties underneath it. The mountain lost its tremendous size and its beauty, and ever since has haunted both humans and dwarves with its erosive hatred, causing even the rocks to turn black over time. Pfft. Never heard of it. Sounds like human tittle-tattle. Dwarves would never hollow out a mountain so much that it collapses. Later in the night, it's a night. After a march through the thick pine forest, Blacksaddle, the sinister tabletop mountain, and your journey's destination rises up before you. อ้าวคิดอะไรวะมาถึงละบอกว่าเป็น Are you sure that the Famulus lives here? Yes, according to Lot-Yonan. Although you try to put a lot of assurance into your voice, you too see no signs that anyone lives here. No castle, no tunnel, no camp. There's nothing here but mountain. We'll have to take a closer look. You do that, scholar. We'll be waiting for you here. You think about objecting, but it would. โธ่เพื่อน Found anything? No. ไปคนเดียวก็ได้ชิดคนเดียวก็ได้ไม่งงแต่เขาบอกมันเป็นภูเขาที่ไม่เห็นอะไรเลย No trace of Goren here either. If he's close, then there must be some kind of cave somewhere in the mountain. ถ้ำพี่บอกใช่ไหมถ้ำตัวเนี้ย I can only climb a little way here. There must be a better way. มีทางอื่น
even the dark evergreen forests. คือเมื่อกี้ที่มันฟังมันก็ที่จับใจความได้มันแต่นางเกี่ยวกับทองแล้วก็เกี่ยวทองของคนแคะแล้วก็อะไรวะมนุษย์ก็คืออย่างแบบความสัมพันธ์กันนะแล้วก็เกี่ยวกับพวกเขาเมาเทนเขาลูกเนี้ยเป็นแบบตำนานว่าไม่มีใครขึ้นไปแล้วคือไม่มีทางขึ้นไม่มีทางที่จะไม่มีใครอยู่อ่ะประมาณนั้นหรือมั้งใช่ไหมเฮ้ยทางเข้าอยู่ทางไหนวะAn old tree. Looks like it could fall down at any moment. เดี๋ยวได้ตัดไป There we go. ตัดจีเนียดจริงๆคนแคะอยู่กับถ้ำกับภูเขาครับคือมันก็มานี่ไงเจอถ้ำ Too steep. I can't get a grip anywhere. ไม่ใช่ถ้ำเหรออ้าวไม่ใช่นี่หว่าปีนขึ้นไป I should be able to get up here. ทำแอนิเมชั่นดีมากเลยนะจริงๆว่าเฮ้ย That was close. I hope this is all worth it. น่าจะปีนขึ้นไปได้อยู่แล้วแล้วเราขึ้นไปแล้วไอ้สองคนนั้นว่าไงวะแล้วเราจะลงไงอ่ะฉันดูเป็นลานกว้างๆอ้าว Definitely a rock face. ล็อกเฟสนี่ครับ There's something engraved on it. You realize with surprise that they are runes in the Dwarven language. ภาษาของคนแคะว่ะ Built with the blood of our enemies, be unyielding as the rock, and soak the land in สร้าง their โดยเลือด blood. ของศัตรูHuh? เปิดเฉยเลยเมื่อกี้มันคือสร้างโดยเลือดของศัตรูอันเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทันแล้วไอ้เหมือนแบบคำคมอ่ะเขาเรียกอะไรวะสำนวนไม่ใช่เราเข้าไปโดยที่เราไม่กังขาอะไรเลย Hello. เสียงคือปอดแทนแล้วตอนนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีอักษรรูนน่ะใช่ไหมนะขอดูชัดๆไม่อยากไปดูชัดๆเอาอะพัซโซ่วะว้าวลงศพป่ะไอ้ยะตรงนั้นมีให้คนนะโอ้ไม่มีเหมือนเป็นปราสาทหรอวะถ้ำนี้มัน Master Garen. Lot Yonan sent me to bring some items back to you. มาสแกนมีส่งมาให้เรามีคนส่ง My inquiries are almost at an end. That means I can finally go to be with my sunshine. I have never been to Greenglade, but I think I will like it there. I deposited my most valuable things in the grave of Horengarth before my departure. Secured it with magic. The password is... You recognize the following words as rune names, but they're written in the learned language, so you don't know which they are. Greenglade. Oh, great. Greenglade. หยิบมาได้ไหมต้องการตะเกียงเพื่อนหยิบเถอะไม่หยิบให้อ่ะไม่ได้ต้องหยิบ
เนี่ยเราต้องหยิบมันว้ายทำไมมึงไม่หยิบทำไมไม่หยิบอุ้ยหาย Useful. An eternal flame. I know who taught him that. หยิบแล้วเว้ยขอบคุณครับ You see sketches and notes on the architectural. Guren is in. หยิบสักทีไหน Hello? Is anyone there? โอ้ชักไม่ดีแล้วล่ะเสียงนี้มันไม่ดีเป็นเสียงที่ไม่ดีว่ะเพื่อนเสียงที่ไม่โอเคเลยอะไม่โอเคกับเสียงนี้มากโอ้นี่คือมันแค่เฮ้ยนี่มีทางเข้าแต่เมื่อไหร่เนี่ย A series of weapons that are all clearly of dwarven origin. The spider webs and rust suggest they have been here for quite a while, maybe even centuries. อาวุธนี่หว่าเพิ่งเห็นอยู่ตรงนี้ได้ไหมวะปิดไฟก่อนให้มันสว่างให้มันสว่างมันดูไม่โอเคมันดูไม่ปลอดภัยอะอะไรเนี่ย A rune. รูนเนี่ย Nearly magical. มันเป็นรูนจริงๆครับ Graves. Could be buried here. ให้เราขายปริศนาอะไรเปล่าวะ Sarcophagus. Perhaps I could open it. อ๋อได้แล้วล่ะ Let's go สักอันหนึ่งเข้าใจบอกเข้าใจนี่เสียงทางขวาเนี่ยใช่ไหมแต่จริงๆมันมีทางซ้ายไปแล้วคุณจะไปดูทางซ้ายก่อนนะเว้ยเราก็ออกมานี่เลยเหรอเข้าไปได้โอเคได้เข้าไปดูก่อนมีทางนี้นี่ปิดไฟตรงนี้ได้บันไดวะขึ้นมาไม่ได้เหรอโอ้เท่จัดเลยอย่างเงี้ยนี่เสียงอะไรอะEarthlings, the fortress belongs to the dwarf haters. Norimber's dwarves are not only as unyielding as a mountain, they are also as destructive as an avalanche, and would batter into lesser kingdoms just as relentlessly. The four should find no salvation in Vrachus, only eternal damnation, so that they suffer indescribable torment between the worlds. You have heard of the dwarf haters, but this is the first time you have read their hateful words. You feel sick and turn away. Born of stone, forged in battle,
Arise, reborn from the blood of the enemy. You're not sure if you really want to know what was once in this basin. The whole place gives you the feeling that a decent dwarf shouldn't hang around too long. You have difficulty deciphering the scroll. Throw the firstlings in the forge. Beat the secondlings to a pulp. The fourthlings are... The rest is illegible. งงเอามืออีกขึ้นมาข้างบนได้จ๊ะเอ๋นี่คือ The King Lorimber, the progenitor of the thirdlings. In most of the chronicles about the 5 dwarfen kingdoms, only very little is written about the thirdlings, and what is written is full of disgust. They are called traitors or worse. It would seem that even the thirdlings worship Vracus, but in all the other kingdoms his shrine would be the biggest, not the statue of the kingdom's progenitor. A couple of gold coins are in the bowl in front of the shrine. Up. Do any harm? ผู้ควรหยิบมาให้หมดอะ เห็นแค่เงินอีกแล้วนึกว่าใส่แล้วมันจะมีแบบอะไรขึ้นไงได้แล้ววะเนี่ยมันต้องทำอะไรได้ทุกอย่างดูวะเปิดได้เอ้าI'd rather not hit it again. ไม่ถูกอ่ะมันต้องทำให้เป็นค้างป่ะใช่ไหมอันนี้มันค้างใช่ไหมโอเคถูกป่ะถูกเมื่อกี้อันนี้กับอันนี้ไม่ถูกก็เป็นอันนี้กับอันนี้ดินะเฮ้ย genius อันนี้true อันนี้เก็บได้ easy ความอยากรู้อยากเห็นเขาเราที่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะถามว่ารู้ได้ยังไงให้ไหมกับแม่ที่มันเป็นอย่างนี้เดาเอาสิจะมีสักกี่แบบวะเกมThat's it. That's it ให้อ่านดูซิข้างในมีอะไรอยากรู้จริงๆเลยเปิดเลย Garen's most valuable belongings. Letters from his lover, a silk scarf that must have belonged to her, and a medallion. อ้าวเทคดิหัวขโมยชั้นดีเราอะเอาทุกอย่างจริงเลยวะบนโต๊ะมีอะไรให้เราขโมยมาที่พิเศษมีอะไรผมเอาไปอีกไหมไปนี่จุดให้ด้วยIt looks as though Garen lived in the fortress for a while. It also seems that he left several lunar orbits ago. He's not. หยิบหมดเลยอะไรเอาได้เอาหมดไปดีกว่าโอเค
อของที่ต้องการแล้วไปดีกว่า Here's a... No, forget it. What? ก็มันไม่มีอะไรแล้วอะลงดิลงให้กูอย่างนี้อ่ะคุณครับปีนลงกันเอ้ยเฟรนด์ดูสิเราได้อะไรมา So, Scholar, what are the results of your inquiries? There is an abandoned fortress in the mountain, and I think it belonged to the Thirdlings. Boindale's eyes narrow. The blasted dwarf killers! A Thirdling fortress? Here? In the middle of Girdlegard? We must let High King Gundrabur know about this. The fortress has been long abandoned by the looks of it. Anyway, I can't go to Ogre's death until I have completed my quest. Goren is in Greenglade. Huh. The High King? Why do you want to bring me to him? All right then. It's about the choice of the new High King. Gandagar, the king of the Fourthlings, is with his entourage in Ogre's death and is supposed to ascend the throne. But our acting High King Gundrabur wants to prevent that from happening. He fears that Gandagar wishes to instigate a war against the elves. But what have I got to do with that? Boindale is about to say something, but is silenced by a nudge in the side from his brother. High King Gundrabur will explain everything when the time comes. You look distrustfully from one twin to the other. Boindale has donned an innocent expression, and Boendal doesn't give you the impression that he has anything else to say on the matter. Whatever, your High King must wait. I have a quest to carry out in Greenglade. But our quest is... Boindale raises a placatory hand and throws his rucksack onto his back in preparation. Let it be, dear brother. Look at him. He has made his decision, and you will not be able to change his stubborn dwarven mind. You can't help but smile.เซฟได้ไหมเดี๋ยววันนี้ก็ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเสร็จแล้วเซฟโอเคเดี๋ยวนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันโอ้ไม่ไหวแล้วค่อนข้างเดินเรื่องค่อนข้างเข้มข้นน่าสนใจมากเกมนี้เป็นอะไรที่สนุกมากถ้ารู้ภาษาอังกฤษเยอะกว่านี้จะดีแต่ผมค่อนข้างที่จะดูน้อยแปลได้นิดหน่อยมากๆอ่ะคือจับใจความแทบจะไม่ได้ด้วยบางเรื่องอ่ะบางนิทานอย่างนิทานที่ตำนานที่ไอ้อะไรวะคนขายพวกนี้ที่เราซื้อก่อนที่ขึ้นเขาก่อนที่เราจะขึ้นเขามามีตำนานอยู่กับคนแล้วก็คนแค่เกี่ยวกับทองนี่แหละแต่ผมแปลไม่ถูกแล้วมันยังไงกันเนี่ยมันน่าสนใจมากโอเคไม่เป็นไรก็สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังดูตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ดูจนจบ
หรือว่าไปดูข้ามอะไรก็แล้วแต่มันค่อนข้างนานหน่อยมันเกมมันเอื่อยมากต้องยอมรับแต่ภาพรวมเกมถือว่าดีอย่างสมราคาจริงเรื่องแอนิเมชันเรื่องเนื้อเรื่องที่โหดีเลยแหละดีโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาดูลาไปก่อนครับลา